بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. Сингергах лаьцна хир ду вай хӀара къамел. И сингерка Къуръан чохь я пайхамар суннатехь, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, шен цӀе а йоккхуш, хьахийна яцахь, хьарам хила йиш ю и, я хьанал хила йиш ю-кх иза. ХӀунда аьлча адамо лелош долчу хӀуманах ю иза. Иза хьарам хиларна тӀехь вай цхьа а шеко яц, и хьарам хиларна тӀенисвеш Къуръан чохь аяташ ду, пайхамара хьадисаш ду. Сингерг аьлла шен цӀе яьккхина и яцахь оцу аяташкахь, оцу хьадисашкахь. Къуръан чохь и хьарам хиларна тӀенисвеш долу аяташах ду: «ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث», аьлла деана ду Къуръан чохь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вуьйцучу меттехь, оцу пайхамара цӀений, дикий долу хӀума хьанал до царна, боьхий, ирший долу хӀума хьарам до царна аьлла. Сингерг уьйш волчуьнга ду хӀинца хӀара хаттар. И сингерг цӀена ю теша, дикий ю теша иза, тӀаккха и хьанал хила оза а мегаш? Я боьхий, ирший хӀума ю теша иза? Боьхий, ирший хилча, тӀаккха оцу аятана тӀе а тевжина, и хьарам хила. Цхьа а хьекъале волчу сингерг уьйш долчу адамо эр дац, и сингерг цӀений, дикий хӀума ю. Муххале хаьа цунна и ша уьйш йолу сингерг боьха а, ирша а хӀума юй. Оцу аятехь, оцу аят тӀе а тевжина, цу хьарам хиларна юкъайогӀуш ю иза тӀаккха. Оцу сингергехь гулделла шортта къинош ду. Сингерг озарехь. Цхьаъ ду, Дала шена делла долуш долу рицкъа, ахча, иза Дела реза воцучу агӀонгахьара хьовзадар. Къуръан чохь аят ду: «إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا». Дала шайна делла рицкъ хьарам агӀонгахьара, Дела реза воцучу агӀонгахьара дӀахьийзош болу нах, уьш шайтӀанашийн вежарий бу уьш боху. И шайтӀа АллахӀца керстанал дина ду. АллахӀца керстанал дина долуш долу шайтӀа шена ваша а вина лаьцна лаьрна ву иза, Дала шайна делла рицкъа Дела реза воцучу некъашка дӀахьийза цо хьежадар бахьана долуш. Дела реза воцучу некъа хьажадар ду Дала хьайна делла рицкъа оцу сингерг тӀехь, оцу ахчанца эцарца. Дала хьайна делла рицкъанца Дела реза воцучу агӀонгахьара хьовзош ду-кх ахь и сингерг а эцна. Цундела и шолгӀа хӀума ду хьуна и хьарам хиларна тӀенисвеш. КхозлагӀниг а оцу сингергехь гулделла долуш долу къиношах кхозлагӀниг ду: «الإصرار على المعصية». И бохург ду, ша деш долу къа тӀехь хада а ца хадаш, юха а, юха а, юха а деш, и къа тӀехь дӀавахар. Сингерг уьйш волчо деш ду-кх иза. Дийнахь масийтта сингерг озарца. Цу хьокъехь Къуръан аят ду: «والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون». Къуръан чохь боху Дала: и нах боху, шаьш цхьа ирча хӀума дича, я шайн догӀмашна шаьш зулам дича къа дарца, АллахӀ дагавогӀу царна боху. Ма хьашт доцург ду ас лелош дерг, Дела реза воцучу хӀума ду хӀара, олий, Дела дагавогӀу царна. И дага а вогӀий, шайн къиношна Деле гечдар доьху цара. Мила ву Дела воцург, мила ву АллахӀ воцург гечдеш къиношна боху. Цул тӀаьхьа боху, оцу шаьш деш долу къинах хада а ца хедаш, дӀа а ца боьлху уьш цу тӀехь боху. Къа дуйш хиъначул тӀаьхьа, хада а ца хедаш, юха-юха а деш и къа, дӀа а ца боьлху уьш боху. Шайна хаа а хууш. Къа деш, юха-юха и къа деш, оцу тӀехь дӀавоьдуш вуй, Юха а ца волуш сингерг уьйш верг. Ву дера. Цундела оцу аят юкъа вогӀуш ву иза. Цул тӀаьхьа оцу сингергехьа гулделла долуш долчу и ца мегаш хиларан далилашах ду, оцу сингерга озаро адаманна гӀо цамгар кхоьтуьйтуш хилар. Рак кхоьтуьйту цо, кхиъ кхоьтуьйту цо. И сингерга озар бахьанехь кхечу цамгаршах цхьа цамгар а кхетта и таг валар нислахь, ша шен дегӀ дийначарех хуьлуш ву иза тӀаккха. Цхьаболчарна и сингерг йитийта, доккха ду и ца аьлча, ца йиталуш берш хуьлу. Цхьа хьахийна ма яц иза. Къуръан чу хьахийна ма яц иза, я пайхамар хьахийна ма яц иза бохуш. Даккхий къиношна юкъахь ма яц иза бохуш, шайна и озар атта дархьара ма цхьаболчу наха и къамел до. Ша шен дегӀ дийнарг иза доккха дина ву. Ша шен дегӀ дийначарна кӀел вогӀуш ву иза нагахь санна, цо оьзна йолу сингерг бахьанехь, валарна цамгар а кхетта, и цунах лахь. Пайхамар хьадис ду, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна: «من قتل نفسه بشيء في الدنيا عذب به يوم القيامة». Ша шен дегӀ дуьнен чохь цхьана хӀуманца дийниг мила валахь, боху пайхамар, оцу хӀуманций кханалечу къематдийнахь Ӏазаб Ӏовшур ду цо. Оцу хӀуманца Ӏазаб лур ду цунна Дала кханалечу къематдийнахь, боху. Бухарис дийцина хьадис ду. Оцу хьадисан тӀе а тевжина, и сингерг озарх цамгар а кхетта, и лахьа ша шен дегӀ дийниг ву иза, тӀаккха даккхий къиношах къа тӀехь велларг хир ву иза. Цул тӀаьхьа шен дегӀан зулам а до цо, шен дегӀан ца Ӏаш, шен дегӀан дина ца Ӏаш и зулам а, шена гонахь болуш болчу бусалба нахана деш до цо иза. Шена уггар уллехь йолуш йолчу хӀусамнанна а до цо, оцу сингерг оьзча цунах йогӀуш йолчу боьху хьожанца. Шен берашна до цо оцу хьожанца иза. БӀаьрга нагӀар тухучу заман чохь АллахӀана Ӏеса хуьлуш доцуш долу шена тӀехӀиттийна долчу маликашна а до цо иза, хӀунда аьлча пайхамар аьлла хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, оцу маликашна зе хуьлу шуна, адаман зе хуьлуш долчунах аьлла. Цундела адаман нагахь санна боьху хьожанах зе хуьлуш далахь, оцу маликашна а хуьлуш ду шуна иза. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «لا ضرر ولا ضرار». Шен дегӀана я нахана дар дац зулам, зе. Зе дар и зулам дар ду. Адаман зе дар и зулам дар ду. Зулам дар Дала хьарам дина ду. Пайхамар хьадисехь ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа аьлла аьлла дийцина хьадис ду иза, хьадис ал-къудси олуш. «يا عبادي», хӀай сан лайш, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала аьлла аьлла. ХӀай сан лайш, боху АллахӀа, «إني حرمت الظلم على نفسي». И зулам дар ас айса сайна а хьарам дина ду шуна. «وجعلته بينكم محرما». Шуна юкъахь и вовшийн зуламаш дар хьарам дина шуна ас. «فلا تظالموا», вовшийн зуламаш ма дойла аша, боху Дала. Зулам дарна кӀел вогӀуш ву иза. И сингерг уьйзуш, оцу сингерге хьожан кӀур бетталуш зе хуьлуш волчунний, тӀаккха шен цӀийнан охӀланна а, берашна а, маликашна а, маьждигехь вахча оцу улле дӀахӀоттина сингерг ца узуш волчун, оцу сингерг узуш волчун хуьлуш долу зе, иза ду зулам. Ца узуш верг вуй сингерг, цунна шен ламаз дицдеш, оццул чӀогӀа хьожа хуьлу цунах. Цул совнаха оцу сингерг озарехь и хьарам хиларна тӀе нисвеш долу далилашах ду: «استصغار الذنب», и ша деш долуш долу къа оцу узуш волчунна, сингерг узуш волчунна кӀезиг хетар. Ибн МасӀудах лаьцна дийцина ду, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлу цунна: «إن المؤمن يرى ذنبه كأنه قاعد تحت جبل», боху, «يخاف أن يقع عليه». Делах теша ма веза, теша волуш волу стага ша деш долу къане хьажар муха хуьлу хьуна аьлча, боху. Ша цхьана лома кӀела а хиъна, и лам шена тӀебожийна кхоьруш хилча муха хир вара, боху, иза оццул чӀогӀа кхоьруш хила везаш ву и, боху, ша деш долу къанах. والفاجر يرى ذنبه كذباب مر على أنفه فقال به هكذا. Амма и къинош тӀехь, дийна а, буса а иза къинош тӀехь волуш волу, и къинош деш волуш волу стагана ма боху, цунна баш ма ца хета. Ша деш долуш долу къа боху, цунна шен мер уллохула дӀабоьдуш болуш болчу мозех тера хета боху. Куьг ластийна. И дӀабаккха куьг ластийна, вели иза, кхин деш хӀума дац. Иштта кӀезиг хийти цунна иза. Шен мер уллохула хьийзаш болу мозех бен, моз санна бен ца хета цунна ша деш долу къинош. ХӀунда аьлча цо дийна а, буса а деш ма ду уьш. Цундела оцу хьадиса кӀела вогӀу иза. Ша деш долуш долу къа кӀезиг хетарца. Кхечу хьадисехь ду пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лайно ша деш долу къа кӀезиг хетча, Аллахьан доккха кхета и боху. Ас узуш ерг-м сингерка бен яцара, наха-м анаша а узу. Ас-м сингерка бен ца узу, нехан наркоманаш а бу. Ша деш долу къа кӀезга а хеташ, наха деш дерг доккха а хеташ, иштта ша деш долу къине и хьош валахь, Аллахьа тӀаккха и доккха хеташ ду Аллахьан. ХӀунда? Ша деш долу къине хьош ву иза. Ша и къа хьанна деш ву хьош вац иза. Цундела Далла доккха хеташ ду иза. Цул совнаха оцу къа деш волчу стага деш кхин а къа ду, цул доккха. И хӀун ду? المجاهرة بالمعصية. Ша деш долу къа гучудаьккхина, тӀедаьккхина нахана гайта а гойтуш лелош. Ша Аллахьан Ӏеса хилар, дохкох а ваьлла и къайла а даьхьа, тоба а дина, вуха ца волуш, муххале а нахана юкъахь эхь ца хеташ, и ша къа дар нахана дӀагайттина гойтуш лелош. Пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كل أمتي معافى إلا المجاهرين». Шен умматах къа дина долуш долчу адамана, боху пайхамар, гечдеш ду Дала, боху, и дохкох ваьлча. И къа тӀедаьккхина лелош эхь ца хеташ нахана юккъахь. Ша и хьулвар, Дала ша хьулвар ду и къа деш, и гучудаьккхина, тӀедаьккхина лелош верг воцург. Нахана хьалха дӀа а хӀуттий, сингерка хьа а йоккхий. И хьарам ю хууш а, шена а, шен уллехь болчарна а, царна тӀе кӀур а бетташ сингерка узу. Лачкъош дац иза. Цундела, цундела Аллахьана ца дезаш, Аллахь реза воцуш, хьарам долуш хӀума ду иза. Оцу Аллахьан Ӏеса хиларна Дала беш бекхам бу оцу адаман, дуьненахь а бу, эхартахь а бу. Дуьненахь оцу стагана, оцу сингерка узуш адаман я муьлхха кхин къа, ша къа дой хууш, оцу къа тӀера вуха а ца волуш, и къа деш волчу стагана хуьлуш йолу последствия гӀазкхийн маттара аьлча. ХӀун ю хьуна аьлча, адамо, бусулба адамо къа моццаза до, цуьнан дага тӀе буьллуш тӀадам бу аьлла, Ӏаьржа тӀадам бу аьлла, пайхамар саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къа деш, Ӏаьржа тӀадам дага тӀе буьллуш. Юха къа деш, юха Ӏаьржа тӀадам дага тӀе буьллуш. Къа моццаза до и буьллуш хилча, сингерка узуш волчу стага дийнахь 20 сингерка оьшуш, дийнахь 20 къа ца хуьлу иза? Баттахь мел хуьлу, шарахь мел хуьлу иза? 20 шарахь сингерка узуш волчун мел хуьлу тӀаккха? Иштта и тӀадамаш дохкуш, дохкуш цхьана дийнахь а, и тӀадам тӀебилла меттиг а боцуш, и дог кӀурура Ӏаьржа хуьлу боху оцу адамийн. ТӀаккха хӀун хуьлу хьажалаш? Оцу кепара кӀурура Ӏаьржаделла долуш долу дог дуй, иза бакъо къобалъеш ца хуьлу. Бакъо къобалъярх гӀопал хуьлу иза, бакъо къобалъеш яц оцу даго кхин цул тӀаьхьа. Нийса дерг дӀааьлча, и нийса дерг хьа а ца эцало цуьнга. Довза а ца довзу цунна и нийса дерг, хӀунда аьлча дог Ӏаьржаделла ду оцу стеган къинош тӀехь, дукха къинош тӀехь хилар бахьана долуш иза. Дуьнен чохь болчун бекхам иза, бакъо къобалъярх дог дӀаӀовладалар ду цунна. Ледара заман чохь цунна оцу дина долуш долу къиношха и вуха а ца волуш, цу тӀехь и валар бахьана долуш цунна хуьлуш йолу последствия хӀун ю? Дала тобан тоба дойтуш дац цуьнга. Тоба дан мотт керчаш бац цунна. И тоба дарна тӀехь АллахӀа аьтто беш бац цунна. ХӀунда аьлча тоба дац вала охьавуьжуш деш. Пайхамар ала ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: тоба вола охьависча, са легаш кхаьчдеш дац, къобалдеш дац, я малх бузий агӀонгахьара хьалакхаьччул тӀаьхьа а дац. Тоба ша дийна а волуш, могуш а волуш, хьекъале а волуш волу заман чохь дан дезаш ду. И сигерг уьш воцуш адамо нагахь санна Къуръан чохь аят лоьхуш, и валахь Къуръан чуьра аят лоьхуш, цхьа а Къуръан чохь дуьйцуш ма дац иза. Къуръан чохь аят карор дац хьуна цунна, шен цӀе а йоккхуш, хьанех сигерг оза мегаш дац хьуна аьлла. Нагахь санна пайхамар аьлла хьадис ма дац цу хьокъехь, бохуш, и пайхамар хьадис и лоьхуш валахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делера салам-маршалла хуьлийла цунна, шен цӀе а йоккхуш, ша хьахош, ша и сигерг а хьахош, и хьадис лоьхуш валахь, изий карор дац цунна. Амма бакъду, цунна карор ву АллахӀ кханалерчу къематдийнахь шена оьгӀаз вахана волуш. АллахӀана хьалха дӀахӀоьттича: «Рицкъ делирий ас хьуна? Могушалла елирий ас хьуна? Мича хьовзийра ахь и ас хьайна делла рицкъ? ХӀун дира ахь ас хьайна елла могушаллица?» Аьлча: «Я АллахӀ, ахь делла рицкъанца сайн могушалла талхаеш, сайн могушалла хӀаллакъеш, сигерг а оьцуш, сайн могушалла талхийра-кх ас и ийза а уьйзуш». И ду-кх цунна хир долу жоп. Цундела сигерг уьш долу адам а цо само ян еза. Дала и сигерг озарца зен мел зийна долуш долу адам а оцу сигергийн баланах а паргӀатдоккхийла. Дала нийсаниг а довза а девзина, и га а гина, и нийсаниг хьаоьцучарах дойла вай. Нийсаниг довза а девзина, и лела а деш, АллахӀ цуьнца реза а веш, харцдерг харц дуй хиъна, и Ӏаддуьтучарах дойла вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.